Hi everyone. Today we will discuss some sentences which you can use to express emotions in Awadhi language. So let's start. I am very happy. हम बहुत खुश अही. Here I have written खुश, but you have to use खुश. I am very happy. हम बहुत खुश अही. I am happy. हम खुश अही. I am sad. हम उदास अही. I am angry. हम रिसियाए गा अही. So angry is रिसियाए. I like it. ई हमका नीक लागत है और ई हमका पसंद है. I am shocked. हम तो अचरज में परि गए और हम तो अचरज में परि गा ही. हम तो, it means I am, और अचरज is shocked or surprised. हम तो अचरज में परि गा ही. He teases me. ऊ हमका खिजावत है, or you can say ऊ हमका चिढ़ावत है. खिजावत और चिढ़ावत. I am scared. हमका डेर लागत है, not डर, हमका डेर, हमका डेर लागत है. हम डेरान अही, it means I am already scared. I am scared. हम डेरान अही. I want it. हमका ई चाही. So these are the few sentences that you can use. If you want to learn more about Awadhi words or sentences, you can go to this website and learn. Thank you so much.